Mui bones, collacies y collacios. Equí toi, subiendo l'Altu del Padrún, equí ente los conceyos de Mieres y Uviéu, un altu percélebre na Vuelta a España y que tien unes vistes perguapes. Voi enseñavos. Ehí les tenéis. Les vistes guapes, les del Padrún. Equí tamos ahí. Collacies, collacios, una zona que nunca vos amosé ye esta de alredor de la mio casa, equí, nos conceyos de Riosa y Morcín, que ye, ya veréis, lo que ye todo el ríu Caudal, toda esta fastera ye perguapa, mirái. Tenéis el ríu Caudal. Y una contorna bien guapa. Equí alredor. Lo malo que tien ye estos túneles, que son seis, y son un poquiñín peligrosos. Mirái aquí el ríu Caudal. Pues más nada, voi a entrar nos túneles, mirái aquí la contorna, todo alredor, y despídome d'esta ruta peles cuenques mineres. Ta llueu, ta llueu, ta llueu.